D'Atertlinn, e flotten Tour mam Vëlo. De Vëloswee vu bal 60 Kilometer geet vu Péiteng op Colmer-Bierg an esouguer nach weider bis op Ettelbréck. Et ass déi al Zuchlinn, déi zum groussen Deel laanscht déi lëtzebuergesch-belsch Grenz geet an hannert Useldeng laanscht de klenge Floss Atert leeft, duerch schéi Landschafte mat Bëscher. Mat dëser Linn si fréier d'Leit aus dem Éislek an dem Minett schaffe gefuer. De Vëloswee leeft deelweils parallel zu den ale Schinnen. Haut kann een do nach e puer al Garenhaisercher gesinn. Ënnerwee fënnt een informativ Panneauen. De Wee ass net ze schwéier ze fueren, et geet biergop a biergof, awer net ze vill. Richtung Süden, virun Äischen, fiert een duerch e 700 Meter laangen Tunnel. Dat ass besonnesch agreabel am Summer, well et am Tunnel schéi kill ass. Op der Streck ginn et e puer interessant Saachen ze kucken, wéi zum Beispill d'Buerg vun Useldeng aus dem zwielefte Joerhonnert. Vu Colmer, wou déi privat Residenz vun der groussherzoglecher Famill ass, geet et nach weider bis op Ettelbréck an Dikrech, wou et och e puer interessant touristesch Attraktioune gëtt, wéi zum Beispill de Militärmusée oder de Patton-Musée.